Sirimang-rimangion Minggu Pasca na patuluhon tahun B. Pajahau perjolo sian ulau ni aka apostel biddu tulu ayat 10 tulu sahak tu 15 diuduti tu ayat 10 pitu sahak tu 10 siak. Pajahau peduahon surat perjolo apostel Yohanes biddu 2 ayat sada sahak tu 5. Berita nauli sian Lukas biddu 24 ayat 35 sahak tu 42. Di bagasan pajahau perjolo dipatuduh do songo dia panidangion ni si Petrus diadopan ni halak Yahudi. Marjami tado si Petrus dijulun yakan nama kasogoho Yesus. Dipaukap si Petrus do di bagasan jamitana ise do Yesus sasitongna. Dohot ise aka nama kasogoho Yesusi. Di bagasan jamitana ditogihon si Petrus do aka halak Yahudi asarade manol soli diadupan ni debata jala disosoi si Petrus do nasida asa rade nasida majalo Yesus na anak ni debata. Marhite pajahau peduahon disosoi apostel Yohanes do akan namanghuton Yesus laho mangarimang-rimangi ahado lapatan ni marha porsiaon ngolu na marha porsiaon imang ngolu na manghuton ajaran ni halak Kristen mangulahon hasit tongan manghuton akapati ni debata ima sada panidangion ni halak na manghuton Yesus tikos do Yesus nasai rade manesa dosa alai dang nagabe silomo-lomo ni halak mangulah dosa narikot ikot ditudalhon akan namang huton Kristusido aka namar rumang dosa ima sada panidangion nama sayarga. Berita nauli di hari Minggu Pasca na patuluhonon patariason songo dia pardalanan ni dua sisian ni Yesus na makilalahon haheheon ni Yesus sendiri. Marhite na marsisagian di Emmaus di patuduho Yesus do dirina tu dua sisian nai jala dihirim Yesus do nasida asa gabe sitidangi haheheon ni Kristus sendiri. Dipatuduhod do dihadirion nina dua sisian ni Yesusi roha naukap haradeon na marsisagian rade marturi-turian taringok perngoluan doho hapersiaon tarlumobi taringot tu haheheon ni Yesus sendiri tung surape dang namura diatusi akasisiani lapatan haheheon ni Yesus alai naing marade marsi patol hasan hapersiaon sanga do dietong akasisiani na hantu do na binereng nasida alai di ujungna gabe persea do nasida na Yesus do na patuduho dirina tu nasida haheheon ni Kristus manosoi akasisiani gabe sitidangi pararaton hamubau ni roha doho hasesani dosa tu sadok portibion pesta Pasca manubuhon roha na marsi gorgor maradopon Yesus sada ipola naboy sirimang-rimangion di hari Minggu Pasca na patuluhonon ima rade gabe sitidangi Kristus molonaing gabe sitidangi Kristus iko porseado di haheheon ni Kristus sendiri Kristus do na hehei ima sakak ni debata ama dang ulau ni halak sitidangi ni Kristus pabalikon hasit tongan ikos satia jala uduk do totong
di pangatusion taringo tu Jesus naung hehe molo gabe sahala sitidangi Kristus danga dong haporsiaun na menggol manang na hutuk-hutuk molo songoni ngolu na marhaporsiaun gabe manotong dang nagotap di tongad dalan sada na tung masarikot gabe sitidangi ni Kristus ima haradeon ni pamikirion dohot akadongan tarlumobi taringo tu Jesus naung hehe jolma nasai ihot tu pamikirio sendiri dang nalaho hea sahat tu pangatusion tu haheheon ni Tuhan alani jolma dang nalaho boy gabe sitidangi Kristus jolma nasai mangi maka tidakut diri nasa diri pamikirion nasa diri ima nama baik gabe dang tuk nasida mangatusi haheheon ni Kristus pakilalani jolma taringo tu haheheon ni Tuhan gabe mabai jolma ikko gabe sitidangi Kristus gabe sitidangi haheheon ni Tuhan diobason ima gabe sitidangi hasitongan sitidangi hayason ni roha ukat ni roha doho sitidangi ni Jesus naung hehe marhite akar ragam ni ulaun na denggan parjolo sahadi ikko sitidangi dohita di bagasan parulaun na denggan diadupan niya kanatorop ima na lubis ya jamita na siya langgatan na paduahon ikot tolak dohita gabe sitidangi marhite-hite akapakatayon hatai gabe hagugun hata nasitong gabe sitidangi hanguluan na patuluhon iko boy do halak Kristen patuluhon rumah tanggana na gabe sitidangi ganu rumah tangga ikon rade patuluhon hasadaun pertanyangan para leon do ukak ni roha maradupon akka halak na asing napaupaton rumang ni tohonan iku gabe sitidangi di tonga-tongani jolma tarlumobi diadopan ni amata debata naing magabe sitidangi haheheon ni Jesus hita diobason alana hagugun ni Kristus mangalehon hamunangan tuhita maradopon akadosapta haheheon ni Kristus tung masai dihilalahon halak Kristen saha saliling ni lelingna haheheon ni Kristus iko gabe hamunangan do tu saluhut jolma na persea maradopon Jesus sayang dia mahita saluhut gabe sitidangi haheheon ni Jesus na boy tapatuduhon marhite-hite pakatayota marhite-hite parulauta marhite-hite paralealeota nang songoni marhite ulaun doh tanggung jawabta ganu marsada-sada Tuhan nang heheima natotong mamasu-masu hita amin.